الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bye.
الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال وكتاهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رجفا من أندي يمين لا تقنطي من زلة عظمان إن الكبائر في الغفران كاللامم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يديك رسول الله جاهك بي إذ الكريم تجلى باسم منتك من لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آل الفضل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من المرسلين والصحابة أجمعين والعلماء العاملين ثم إلى أرواح آبائنا أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومؤلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سلام شيخنا ورب أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السجاد شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحمد الرحمن الشقاف يا رب شيخنا ورب أرواحنا أي هديد يا ودين من هدي الخير وإلى رحم علي فضل قدام الشيخ أحمد شهاب بن سلام القليوبي أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بدلنا ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم إمدادهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جالبه لكل خير دافعه لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم
لما سبق أن ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن وهب بن منبه أن الله تعالى أوحى إلى إبراهيم أن يزوج زادا وسير في الأرض ترى عجبا فتزوج ثم سار حتى انتهى إلى ساحل البحر فإذا هو لعبد أسود يرعى الغنم فقال يا غلام عندك ماء أو لبن قال عندي فأيهما شئت سقيتك منه وقال اسقني شربة من الماء فانطلق الغلام ومعه عصا حتى أتى صخرة فقال أزمت عليك أيتها الصخرة بحق خليل الرحمن غلاما تفجرت لي عينان من الماء ثم ضربها بالعصا فانفجرت بقدرة الله تعالى فأتاه بماء منها وشرب صلى الله عليه وسلم ثم صار ينظر إلى الغلام وقال الغلام أتعجب من هذا قال كيف لا أعجب منه ولم أرى مثله وقال له أنا أحدثك بأعجب منه بلغني أن الله تعالى اتخذ من الأنبياء خليلا إني ما سألت ربي شيئا بحق ذلك الخليل إلا أعطاه لي وقال له يا غلام أنا ذلك الخليل وقال أنت ذلك الخليل قال نعم فشهق ذلك الغلام شهقة فمات مكانه ونزل من السماء عمود من نور فاختطفه ولم يدري هل السماء رفعته أو الأرض ابتلته ثم مشى إبراهيم صلى الله عليه وسلم حتى صعد جبلا فإذا بيت له بابان بمصرعين فدخل فيه فإذا فيه سرير عليه رجل ميت وعليه سبعون حلة عند رأسه لوح مقدوم عليه
sallallahu ala misra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala syekhul imamul mu'allifu rahimahallahu ala man naf'abihi wa ragati ulumih wa bikum fid daraini amina. Qala radiyallahu ta'ala ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatul hadiyatu wa thalatuna ba'dal mi'ati. Hikayat yang ke-131. Fi alami imkani takhallusi minal mauti. Tidak mungkin seseorang itu akan lolos dari kematian. Tidak mungkin seseorang itu akan lolos dari kematian. Sekalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekalipun nabi-nabi yang lain, rasul yang lain tetap menghadapi kematian. Jadi semua orang selama dia makhluk Allah Subhanahu wa taala tidak ada kekal abadi. Yang kekal abadi hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada orang yang akan menghadapi kematian, semua tidak lolos daripada kematian. Jadi sudah pasti semuanya. Tinggal tunggu tanggal mainnya aja udah. Ya, kalau ada orang-orang yang sombong dengan ilmunya, sombong dengan hartanya, sombong dengan jabatannya, kita bingung itu orang mau kemana nanti pada akhirnya kalau bukan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelihatan begitu sekarang ya orangnya. Sombong dengan kekuasaannya, sombong dengan jabatannya, sombong dengan harta, mau kemana itu orang? Kemana? Kata Allah kan, ila aina tadhhabun? Mau kemana kalian semua? Kalau bukan kepada Allah Subhanahu wa taala akan kembali. Kita alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan adanya kegiatan-kegiatan ibadah dari subuh terus sampai nanti malam lagi, sampai nanti qiyamul lail lagi terus. Alhamdulillah kita selalu mengingat kematian. Ini menunjukkan bahwa kita benar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ruqiyya al-Wahb ibn Munabbih radhiyallahu taala anhu dikatakan dari Sayyidina Imam Wahb ibn Munabbih radhiyallahu anhu. Kata beliau, "Anna Allah Ta'ala awha ila Ibrahim sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam an yuzawwida zadan." Allah pernah memberikan wahyu kepada Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam agar beliau membuat satu bekal. Bekal, bawa bekal. "Wasir fil ardi tara ajaban." Dan jalanlah di permukaan bumi, maka engkau akan melihat kekaguman-kekaguman yang ada pada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam untuk berbekal diri dengan bekal, dengan makanan, dengan minuman ya. Kemudian jalan ke permukaan bumi. Jalan pasti akan beda, ajaban, akan melihat hal-hal yang membuat dia kagum. Orang kita kalau jalan ke setiap tempat tuh ambil ibrah di situ. Oh iya. Ada orang yang begini modelnya, ada orang yang begitu modelnya. Kita lihat setiap tempat tuh beda-beda, kan begitu. Dari logatnya, dari bahasanya, dari kepribadiannya, beda-beda orang. Orang yang tinggal di pesisir pantai dengan orang yang tinggal di Jakarta, atau ada orang yang tinggal di puncak-puncak, di ujung-ujung gunung, itu beda. Perangainya beda, tabiatnya beda, bahasanya beda, kan begitu. Kita lihat, oh iya, benar. Allah menempatkan makhluknya sesuai dengan keadaannya. Fatazawwada, maka Nabi Ibrahim langsung berbekal diri, dibawa makanan, dibawa minuman. Thumma sara, kemudian beliau berjalan. Hatta intaha ila sahil bahri, sampai beliau ke pinggir pantai. Pas di pinggir pantai, fa'idha huwa bi'abdin aswada yar'al ghanama. Nabi Ibrahim bertemu dengan seorang hamba Allah yang berkulit hitam yang sedang mengembala binatang kambing. Jadi pas sampai di pantai, ketemu dengan seorang budak, seorang hamba Allah yang berkulit hitam sedang mengembala kambing-kambing. Maka ada langsung Nabi Ibrahim mengatakan kepada ini budak, kepada ini hamba Allah yang berwarna yang berkulit hitam, "Ya gulam wa indaka ma'un aw labanun?" Wahai gulam, wahai anak muda, apakah kau memiliki air? Apakah kau memiliki air atau memiliki susu? Punya air enggak? Bahasa kira gitu ya. Punya air enggak atau punya susu enggak? Kalau enggak ini, saya punya dua-duanya. Saya punya air juga saya punya susu. Fa'ayyuhuma syi'ta saqaytuka minhu. Yang kau pengen, maka aku akan berikan kepada kau minum. Jadi mau mana? Mau air putih atau mau susu?
Kalau susu tambahin ya, cara minumnya doanya beda. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wazidna minhu. Tambahin tuh susu, kita minumnya dengan kalimat demikian. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wazidna minhu. Jadi kalau susu cara minum apa demikian cara doanya, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wazidna minhu. Faqala, Nabi langsung mengatakan kepada beliau, iskini syurbatan minal ma'i, bila aku minum, minumnya adalah air putih. Yang Nabi Ibrahim minta adalah sahnya air putih. Fantalaqal ghulamu, maka kemudian ini anak muda dia langsung pergi beranjak. Wa ma'ahu 'asa hatta ata sakhratan, dan dia membawa sebuah tongkat dan dia langsung mendatangi sebuah batu yang besar. Sakhrah ini batu yang besar. Ada batu besar yang pengen ikut Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu Nabi Mi'raj. Sakhrah itu yang sekarang sampai orang Israel dibikin apa itu? Dibikin topangan. Padahal itu batu ngambang. Itu batu ngambang. Sakhrah itu batu besar. Itu batu ngambang. Jadi orang-orang Israel, orang-orang Yahudi itu pengen orang muslimin-muslimat itu enggak percaya bahwa ini batu ngambang. Maka dibikin apa itu? Ada topangan di situ. Jadi kalau ente pernah lihat di televisi atau di medsos atau yang pernah kesono langsung lihat tuh, itu batu Sakhrah, batu yang besar. Waktu Nabi Muhammad dia pengen ikut, yang pada akhirnya dia ngambang tuh. Orang-orang Israel bikin apa tuh? Bikin topangan tuh, dibikin seolah-olah itu batu ada apa aja tuh? Ada topangan nih, ada penyanggahnya. Sakhrah batu besar. Jadi ini anak muda langsung membawa tongkatnya kemudian mendatangi batu yang besar. Faqala, azimtu alayki ayyatuha sakhratu bihaqqi khairur rahmani ghulaman tafajjarti li 'aynan al-ma'i. Wahai batu yang besar, dengan pangkat Nabi Ibrahim alaihissalam, engkau pancarkan air untuk aku. Diminta demikian ya. Wahai batu yang besar, itu makna bebas tuh. Ya, kalau bahasa Arab, kalau kita kata itu agak-agak beda, agak-agak ribet. Wahai batu yang besar, dengan pangkat Nabi Ibrahim alaihissalam, engkau pancarkan untuk aku adalah air-air. Tsumma darabaha bil 'asa, kemudian dia pukul itu batu besar tadi dengan menggunakan tongkatnya. Fan fajarat bi qudratillahi ta'ala, langsung itu batu besar memancarkan air dengan kekuasaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa atahu bima'in minha fasyariba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Maka kemudian dia mendatangi air tadi, dibawa, langsung air tadi diminum oleh Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi ini anak muda tadi mengatakan dengan kalimat demikian, azimtu alaiki ayyatuha sakhratu bihaqqi khaliqir rahman ghulaman tafajjarti li 'aynan dalma. Langsung keluar airnya, langsung diminum oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tsumma sara yanzul al-ghulami, kemudian Nabi Ibrahim memandang kepada ini anak muda. Faqala al-ghulam, maka ini anak muda mengatakan, ata'ajjabu min hada, wahai Nabi Ibrahim, wahai tuan, dia belum kenal. Wahai tuan, apakah engkau sangat kagum dengan kejadian ini? Diketok itu batu besar, keluar apa tadi? Keluar air. Apakah engkau kagum dengan kejadian ini? Qala, kaifa la'ajabu minhu wa lam ara mithlahu? Bagaimana aku enggak kagum? Aku enggak pernah melihat seperti ini. Ada seorang hamba Allah dibawa tongkat, diketok itu batu yang sangat besar, keluar apa? Keluar air. Bagaimana aku enggak kagum dengan kejadian yang apa? Dengan kejadian yang seperti itu. Faqala lahu, ana uhadditsuka bi a'jaba minhu, kata anak muda, saya akan kasih tahu engkau dengan sesuatu yang lebih akan mengagungkan engkau. Balaghani annallaha ta'ala ittakhadha minal anbiya'i khalila, telah sampai kepada aku bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala telah menjadikan seorang nabi dengan gelar khalilullah. Nabi Muhammad kan habibullah, Nabi Ibrahim adalah khalilullah. Allah menjadikan seorang nabi itu gelarnya adalah khalilullah atau khalilur rahman. Wa inni ma sa'atu rabbi shay'an min haqqi dhalikal khalil illa a'tahu li, kata ini anak muda,
Sesungguhnya saya setiap kali minta kepada Allah dengan pangkat, dengan pangkat Nabi Ibrahim yang bergelar Khalilullah atau Khalilur Rahman ini, pasti Allah akan berikan. Jadi setiap kali ini anak muda minta apa-apa kepada Allah, selalu dengan kalimat apa tadi? Bihaqqi dzalikal khair atau bihaqqi khairur rahman. Setiap kali minta kepada Allah dengan kalimat demikian tuh. Setiap kali ini anak muda minta kepada Allah, pasti dengan kalimat bihaqqi khairur rahman. Faqala lahu, kemudian Nabi Ibrahim mengatakan kepada anak muda, ya gulamu ana dzalikal khalilu, wahai anak muda, sayalah Nabi Ibrahim. Faqala anta dzalikal khalilu, katanya anak muda, apakah engkau Nabi Ibrahim yang bergelar Al-Khalil atau Khalil Rahman? Qala na'am, iya. Fasyahiqa dzalikal ulamu syahqatan famata makanahu. Langsung teriak ini anak muda, langsung mati langsung dia itu. Langsung seketika mati ini anak muda. Jadi pas ketemu dengan Nabi Ibrahim, langsung apa? Langsung mati ini anak muda. Fanazala minas sama'i amudun min nurin. Kemudian turun dari langit ada sebuah amudun min nurin, ada tiang-tiang yang terbuat dari cahaya. Fakhtadafahu, kemudian menyambar ini anak muda. Falam yadri hal sama'u rafa'athu aw al-ardu ibtalathu, maka Nabi Ibrahim enggak mengetahui apakah langit yang mengangkatnya atau bumi yang menelannya. Jadi anak muda ini setiap kali ini minta kepada Allah selalu dengan kalimat tadi apa tuh? Bihaqqi khairur rahman. Pasti Allah langsung mengabulkan permintaan dia. Selesai masalah itu. Kemudian tsumma masya Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi Ibrahim jalan lagi. Hatta sa'ida jabalan, sampai Nabi Ibrahim kemudian menaiki sebuah apa? Sebuah gunung. Fa'idha baytun lahu babani bimisra'ini, pas di gunung ada sebuah rumah memiliki dua pintu dengan dua balon pintunya. Naik ke gunung, Nabi Ibrahim langsung ketemu satu rumah memiliki dua pintu, setiap pintu memiliki dua daun pintu. Fadakhala fihi, Nabi Ibrahim masuk ke dalamnya. Fa'idha fihi sarirun, tiba-tiba ada sebuah tempat tidur. Alaihi rajulun mayyitun, di atas tempat tidur tadi ada seorang laki-laki yang telah meninggal dunia. Wa alaihi sab'una khuldatan, ini laki-laki di bagian tubuhnya itu di atasnya ada 70 baju. Wa inda ra'sihi lauhun maktubun alihi, di kepalanya ada sebuah lauh, ada sebuah papan bertuliskan kalimat ini, ana syaddad ibn 'ad, saya adalah yang bernama Syaddad bin 'Ad. Istu alfa sanah, saya hidup selama 1000 tahun. Pas Nabi Ibrahim beliau naik ke atas gunung, beliau menemukan sebuah rumah. Rumah ini memiliki dua pintu, setiap itu ada dua daun pintu. Kemudian tiba-tiba ada sebuah tempat tidur. Di atas tempat itu ada seorang laki-laki yang sudah meninggal dunia. Di atasnya ada 70 baju. Kemudian di kepalanya terdapat tulisan, ana Syaddad ibn 'Ad, saya Syaddad bin 'Ad. Istu al-fasanah, saya hidup selama 1000 tahun. Hazamtu al-fasah jaisin, saya telah mengalahkan 1000 pasukan. Watazawwadtu al-fabikrin, saya sudah kawin nikah dengan 1000 perawat. Oh, enak banget nih orang nih. Jadi hidupnya luar biasa ini. Jadi hidupnya 1000 tahun, mengalahkan 1000 pasukan, kemudian sudah nikah dengan 1000 perawat. Jangan contoh nih gini nih. Wauli dari al-fulwaradin Zakarin, dan aku punya 1000 anak laki-laki. Oh, ini orang namanya Syaddad bin 'Ad, hidup 1000 tahun, sudah mengalahkan 1000 pasukan, sudah menikahi 1000 perawan, kemudian dia punya anak 1000 anak laki semua. Wa banaitu iramadatil 'imad, saya telah membangun sebuah batu di Gunung Sahara. Dibangun bangunan di Gunung Sahara. Padahal maka na'inda mauti, kalau aku meninggal dunia. Hebat kan ini orang ya, hidupnya 1000 tahun, kemudian telah mengalahkan 1000 pasukan, telah mengawini 1000 perawan, kemudian punya anak 1000 anak laki-laki, dan membangun bangunan di Gunung Sahara, di padang Sahara. Karena dia meninggal dunia, ihtalat bihi ali kulliha, langsung ihtaltu bihi ali kulliha,
aku berhilah dengan strategi aku seluruhnya. Dia pengen gak sampai mati. Pokoknya dengan cara apapun. Dia pengen gak sampai pengen mati. Wajamatu atibba al-ardi fi mamlakati. Dan aku himpun, aku kumpulkan dokter-dokter aku yang hebat-hebat di kerajaan aku. Biar gak sampai apa? Biar gak sampai mati. Falam yaqdiru ala an yaruddu anil mauta. Maka mereka gak sanggup untuk menolak kematian dari diri aku. Mati juga. Mati juga. Raja yang hebat, orang yang hebat, yang punya harta banyak, mati juga tuh. Ya, kata dia, "Faman nazara ilayya fala yaghtar bid dunya." Orang yang sudah melihat aku, jangan tertipu dengan urusan-urusan dunia. Kita lihat Fir'aun, kita lihat Haman, lihat Namrud, lihat semua, mati enggak semuanya? Mati semuanya. Enggak ada kekal di dunia ini, enggak ada kekal. Apa yang mereka bawa? Kerjaan mereka selama hidup di alam dunia itu yang mereka bawa, mereka pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kalau lihat ada orang kaya, ada pejabat, ada pemimpin-pemimpinan gitu, hebat, di dunia hebat ya. Tapi enggak tahu nanti di hadapan siapa. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kalau memang dia adil, memang dia dekat kepada Allah, memang takut kepada Allah, perlu dicontoh itu ibadahnya dia. Tapi kalau cuma pejabat doang, orang kaya doang, pimpinan doang, orang pangkat doang, apa yang dicontoh? Kalau dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, jauh dari ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toh mereka akan mati juga, mereka akan berpulang ke rahmatullah juga. Ini orang ini, Syaddad bin Ad berpesan, orang yang sudah melihat aku jangan apa? Jangan tertipu dengan apa? Dengan dunia. Dunia sebentar hilang habis. Dunia hilang sebentar habis. Dulu kita kan hebat. Dulu kita gagah. Dulu lagi-lagi hujannya hebat. Gagah. Sekarang yang masuk dikit gak pakai jaket, ria masuk angin gitu. Iya kan. Udah berkurang tuh nikmat daripada Allah tuh. Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Iya kan begitu. Makan kambing dikit aja. Hipertensi, darah tinggi, kebanyakan gorengan, kolesterol, tuh kebanyakan kacang-kacangan, asam urat. Udah begitu deh, udah Allah tegur semuanya. Tumbuh uban di rambut, gigi pada apa? Pada rontok, atau kulit mulai mengkerut. Udah merupakan usulan semua, semua makanan usaha kematian semua. Gak ada kekal. Dulu gak pernah pegel-pegel, sekarang pegel-pegel rematik, gak boleh mandi malam rematik gitu. Ya begitu, udah. Gak ada yang hebat orang dalam dunia ini, gak ada yang hebat. Bertampilan boleh di luar, tapi di sampai rumah, kan yang tau bininya lo belaga loh. Belaga loh, mentang-tang di rumah ini udah makrotnya dong. Ya begitu, dunia begitu seperti itu. Kalau kata saya dari hari ini, jangan apa? Orang yang melihat aku dengan kejadiannya seperti ini, jangan apa? Jangan tertipu dengan urusan dunia. Ya Allah, enak udah kita kerjain yang Nabi suruh, yang Allah suruh, jauhin yang Allah yang Nabi larang, yang Allah larang, jauhin udah paling enak begitu. Ikuti ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mobil yang kita punya enggak bakal kita bawa. Motor yang kita punya enggak bakal kita bawa. Bini yang cantik enggak bakal kita bawa. Anak yang pintar-pintar, yang cantik, yang tampan enggak bakal kita bawa. Yang kita bawa apa? Amal-amal saleh kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dulu ada orang kaya, Haji Qosim, ada punya kakek, Haji Soleh. Yang ada lihat bukan kekayaan mereka, tapi apa? Kesolehan mereka adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada contoh yang lihat tuh mereka semua. Haji Yunus ya, orang-orang soleh semua di sini tidur gitu. Contoh yang mereka kaya tapi apa? Solehnya, bukan kayanya, bukan apanya. Bukan kaya tapi solehnya. Tuh kata Sa'd bin Ad tadi apa? Orang yang melihat aku, maka jangan apa tadi? Tertipu dengan urusan dunia. Ente punya motor masih bagus. Udah berubah tahun, nama tahun, rusak gak? Rusak, ganti oli. Entar boostnya hancur kan begitu ya, ada diganti dunia begitu semua. Tumaqala, kemudian dia bilang, hawinuha ala anfusikum ayyuhan nas. Nah, dia kasih pelajaran nih,
ditulis tuh di atas kepala dia ada sebuah papan dengan kalimat tadi ya. Faman nazara ilayya fala yaghtarra bid-dunya. Orang yang sudah melihat aku jangan tertipu dengan dunia. Kemudian ada tulisan lagi. Hawinuha ala anfusikum ayuhan nas. Ringankanlah, permudahlah atas diri kalian wahai seluruh manusia. Fa innakum la tamlikuna akthara mimma malaktum. Salah tul kitab tuh kitab malakta ya. Benerin tuh. Kalau yang enggak kebenar salah enggak tahu salah di kitab tuh. Ini bukan salah pengarang tapi salah kan. Salah benar gitu ini. Malaktum di kitab apa di kitab tuh? Di kitab malakta. Nah, benerin tuh pakai mim tuh bukan malakta tapi malaktum karena fa innakum la tamlikuna akthara mimma malaktum di kitab malakta. Kayak pentingnya begitu tuh, pentingnya belajar apa tuh? Ilmu gramatika bahasa Arab begitu. Jadi tahu ada kesalahan dari penerbit bukan pengarang ya. Fa innakum la tamlikuna akthara mimma malaktum. Anila kitab semua sama malakta semua, tapi anjingnya ini bukan malakta. Kalau malakta enggak ada nyambung. Ya, harusnya apa? Malaktum. Fa innakum la tamlikuna akthara mimma malaktum. Maka sungguhnya kalian enggak bisa memiliki lebih dari yang kalian miliki. Enggak bisa udah. Diri kita enggak bisa memiliki. Enggak bisa udah. Yang kita miliki enggak, kita enggak bisa memiliki secara full, secara maksimal enggak bisa. Cuma amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Buktinya mana? Ada bukti kuat. Pas kita mati, ada kan ikhwan kita? Enggak ada. Kita lahir ke alam dunia enggak bawa apa-apaan. Nanti berpulang ke rahmatullah juga sama apa? Enggak apa-apaan juga sama. Apa yang dia bawa? Cincin. Masa kayak cincin lagi mati? Dilepas semua. Lepas semua. Mau apaan orang kaya dibungkus kain kafan. Mau siapapun dia. Mau kayanya luar biasa. Mau triliuner juga. Kaya mati begitu sama udah. Dipendem-pendem juga di tanah. Kali ada yang dipajang gitu. Di orang kaya ini dipajang. Nggak ada. Gitu. Ya Allah. Mengerikan kita kalau begini. Ya Allah, alhamdulillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Kita sedikit-sedikit ikut apa? Ikut ajarannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang bikin keselamatan nanti di akhirat. Semua enggak ada yang selamat, enggak ada. Kecuali adalah orang yang ikuti ajarannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mukiyai, mukiyai, keren-kerenan. Ustaz keren-kerenan gitu, pakai baju, pakai segala macam, keren-keren gitu. Kiai keren-keren. Kalau di amalnya enggak ada, bawa apa aja di amal Allah Subhanahu wa taala. Ente lihat ustaz dai keren-keren bajunya, keren mobilnya. Kalau amalnya enggak ada, apa yang dibawa di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Enggak ada. Jadi jangan tertipu dengan apa? Dengan tampilan, dengan kesi lihat orang begini begitu. Jadi ente kalau lihat orang tuh lihat ibadahnya. Oh iya. Dia ganteng tapi ibadahnya bagus. Itu yang dicontoh apanya tuh? Ibadahnya ganteng kita nggak pada apa mas ganteng dia dia kaya di ibadahnya luar biasa, bukan kaya tapi apa nih ibadahnya, lihat tuh orang kaya tapi ibadahnya luar biasa. Ani pribadi begitu orang gitu, dia mau siapapun dia lihat ibadahnya seberapa jauh dia mengikuti ajaran Rasulullah itu yang dia tuh. Oh iya tuh orang luar biasa. Wala ta'ishuna akthara mimma ishtum. Dan engkau, kalian semua enggak bisa hidup lebih dari apa yang kalian hidup. Enggak bisa. Kita lebih enggak bisa udah. Yang Allah kasih udah selesai. 60 tahun habis udah. Tet udah berpulang ke rahmatullah. 40 tahun sudah habis. Wala tajma'una akthara mimma jama'tum. Dan kalian enggak bisa mengumpulkan yang lebih banyak daripada yang kalian kumpulkan. Enggak bisa udah. Sehari 10.000, 10.000 aja udah. Ada orang bisa lebih, karena bisa. Masing-masing sudah ada apanya? Takaran dari Allah. Ini si A sehari 10.000, si B sehari 50.000. Ente muter, ente ngojek misalnya gitu muter. Tetap aja berapa ribu? 10.000 juga, karena rezeki sudah segitu Allah tulis. Jadi nggak bisa lebih. Jadi gimana Ustaz? Ya udah usaha ikhtiar doa. Ya udah tawakal kepada terakhir tuh. Usaha wajib. Dapatnya apa? Boleh dapat, boleh apa? Boleh kagak, jangan diem terima juga, jangan salah. Oh, dia 10.000 sehari di rumah dia mana? Udah, jangan salah gitu. Salah gitu. Diem aja. Ada orang yang wirid tutup kagak, kerja kagak, dagang kagak. Kenapa? Ini biar nanti rezeki datang kepada dia. Siapa mau ngasih ente? Usaha wajib hukumnya.
Tapi dapatnya pas udah dapat, tawakal kepada Allah. Ya udah dapat 10 ribu sehari, tawakal kepada Allah. Wajib usaha, wajib apa? Ikhtiar. Wala turzakuna minal awladi akhtar lima rizqtum. Dan kalian gak bisa Allah anugerahkan anak-anak melebihi yang telah kalian Allah anugerahkan pada kalian semua. Gak bisa, udah anaknya dua, udah. Ada gak punya anak, kan begitu ya? Ada yang anaknya berapa? Gak ada apa lagi, cuma buka. Karena lagi ini dilangkahin doang, Ustaz. Ada orang yang susah punya anak, ada orang yang apa? Yang gampang punya anak. Emang udah semua Allah atur begitu, tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ada orang yang kata orang pertama kan gabung ya, gak punya apa? Gak punya anak susah, udah diakalin. Pas udah turun lagi baru punya anak. Ada orang yang gampang. Ya Allah, deket bed doang jadinya. Beda-beda orangnya, Allah kasih demikian. Kata ini orang, Sayyidina bin A'ad, ala wa inna dunya khadda'ah. Itu ada kalimat itu. Dunia ini khadda'ah. Dunia penipu. Ya, penipu. Penipu. Itu lihat semua, ya Allah. Semua ini casing doang, semua. Casing doang. Kita pakai baju cakep, pakai minyak wangi, kan asem-asem juga. Penipu semua dunia itu, gak ada kekal dunia itu. Perempuan cakep, cantik, dandan, ya Allah, tipuan semua itu. Coba asli gimana aslinya, serem kayak kuntilanak. Perempuan cakep, dandan tuh, coba lihat aslinya ya. Anda punya guru, anda punya kontra bilang, perempuan cakep itu setelah wudu. Perempuan asli cakep, cantik sebarang, setelah wudu. Jadi gak pakai apa? Gak pakai makeup, baru cakep tuh perempuan. Kalau pakai makeup sih ya dipoles sini, poles sono. Yang gompal dipoles-poles sini. Perempuan itu dunia demikian. Dunia itu khadda'ah, dunia penipu. Qaddalah, pembunuh dunia itu. Pembunuh orang gara-gara harta di sana. Hal ini bunuh-bunuhan. Anda pernah menyelesaikan warisan. Ada orang kaya raya. Sampai hari ini belum pulang warisannya. Ini bapaknya ninggalin duit miliaran rupiah. Anda yang dipercayakan untuk ngitung warisannya. Belum dihitung, udah apa? Udah berantem. Bapak abangnya udah bawa bolong kan adiknya. Ya Allah, dia bilang ente apaan? Harta bukan harta ente, ini kan harta orang tua. Ente kan baru cuma apa? Cuma dapat doang, bukan hasil jerih payah ente. Ini hasil kaya jerih payah daripada orang tua kan begitu. Bukan kerja capek. Cuma tinggal ada hilang doang masih berantem juga. Qaddalah dunia tuh. Dunia qaddalah. Makanya aman tuh, aman contoh tuh. Kayak babi salih tuh, kan begitu. Gak diwarisin tapi dia baik. Dihibahin sebelum berpulang ke rahmatullah, dihibahin. Masing-masing anak tuh hibahnya ini buat Haji Pendi, ini buat Haji Taib. Semua diapain tuh, dihibahin semua babi salih. Itu kan contoh luar biasa seperti itu. Jadi babi berpulang ke rahmatullah tidak apa? Tidak saling membunuh. Ya udah akur kan, gak ada yang berantem. Kadang berantem. Kadang-kadang harta bisa kebunuh-bunuh orang itu. Ya Allah. Dunia itu khadda'ah, dunia itu penipu, dunia itu pembunuh. La'abah bi ahliha. Dunia bikin lalai, bikin main orang yang memang gemar dengan dunia. Main akhirnya dengan dunia terus. Melek mata dunia. Pagi dunia. Siang dunia, Allah tuh orang. Aneh kan orang, aneh kalau ngajar keluarga tuh. Ya Allah, aneh berangkat ngajar nongkrong di situ. Ngobrol. Aneh pulang ngajar masih di situ juga. Ya Allah, tuh orang kapan sembahyang? Kapan sembahyangnya? Kapan baca Qur'annya? Ya Allah, aneh ngajar tuh liatin laki perempuan sepanjang jalan tuh. Ya Allah, tuh orang kasihan banget. Itu cuma buat nongkrong doang. Cuma buat kumpul doang, ngumpul bareng. Paling udah ngomongin apaan? Bohong semua, paling politik nggak ngerti, apa nggak ngerti, ya begitu. Ani berangkat ngajar di situ, ani pulang ngajar juga apa siapa? Situ istiqomah dengan nongkrong itu. Orang kasihan ya, dunia la'abah bi ahliha. Dunia itu adalah la'abah, bikin main, main-main orang yang gemar dengan urusan dunia. Kita alhamdulillah, masya Allah, la quwwata illa billah, Allah. Kita masih bisa baca Quran, masih baca Al-Qur'an, alhamdulillah, ya Allah. Tumma kharaja bi Ibrahim min dalikal makan. Nabi Ibrahim langsung keluar dari tempat itu, dari tempat Syaddad bin A'ad. Fa awhallahu ilaihi yaqul lahu, maka Allah berikan wahyu kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Allah mengatakan kepadanya, kaifa ra'aita? Wahai Ibrahim, kata Allah,
Apa yang kau lihat di sana tadi dengan dua kejadian tadi? Faqala, ya Rabbi, ra'aitu umuran ajibatan. Ya Allah, saya melihat perkara yang luar biasa, yang mengagumkan, ya Allah. Faqala Allah Ta'ala, Allah langsung bilang kepada Ibrahim, irji ya Ibrahim, pulanglah wahai Ibrahim, fa inna ajaibi katsirah la taqbalaka ala ru'yatiha. Keajaiban yang aku miliki sangat banyak, engkau enggak mampu untuk melihat seluruhnya. Itu baru dua doang tuh yang Nabi Ibrahim apa? Lihat ya Allah. Ya, kurang kita enggak begitu ya. Kita paling aman udah ikutin ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rab.